1974 сыллаахха муус устар ыйга комсомол уон сэттис съеһигэр Бүтүн Союз үрдүнэн БАМ тутуутун биллэрбиттэрэ. Советскай Союз үрдүнэн комсомольскай тутуу этэрээттэрэ тэриллибиттэрэ. Саха сирэ эмиэ онтон хаалбатаҕа. Ыам ыйыгар Дьокуускайтан Аччыгый БАМы тута Амурскай уобалас Тында бөһүөлэгэр бастакы этэрээт айаннаабыта. Наммыт Эҥсиэли хочотуттан элбэх эдэр ыччат баран үлэлээбитэ. Пока еще меж ними и овраги, Лес да хребты на месте колеи, Но магистраль, твои трудяги, Мечтатели-романтики твои Не зря в мерзлотный грунт бросают зерна Многолюбимых городов своих. Биһиги тыһыынча тоҕус сэттэ түөрт сыллаахха баамҥа Намтан төрдүө буолан барбыппыт. Готовцев Сергей, Макаров, Макаров Алексей, вот уонна Алексеев Саша буолан. Ол баран бараммыт сразу тимир суол туппутунан барбатахпыт. Бастаан туох просека кэрдибиппит. Онно просека кэрдэн бараммыт бөһүөлэк туппуппут өссө. Бастакы бастакы уопсай дьиэлэри Полярный депо эҥин. Ол тутан бараммыт кэнники туохха алта сыллаахха туох монтер пути диэн Тындаҕа үөрэҕи бүтэрбиппит. Үөрэҕи бүтэрэммин бараммыт дьэкэлээммит тимир суол тутутууруллээтэхпит дьэ. Онтон сразу биһигини тугунан укулааткалатан барбатахтара. Туох диэбиттэрэ ити Алтайтан Карим Гараев диэн бригадирдээх туох Алтай тутааччылара бааллар этэ. Ол Алтайдары кытта бииргэ үлэлээн бараммыт, уопутуран бараммыт бэйэбит тутан киирэн барбыппыт. Уонна хэттон алта сыллаахха комсомол күнүгэр туохха Тыындаттан Саха это Амурскай областан Саха сиригэр киирэр граница Саха сирэ уонна Амурскай область ол онно тиийэн суолу тутан аҕаламмыт онно улахан бырааһынньык буолбута Саха сиригэр тимир суол киириитигэр. Дьэ онтон аны Нагорнайга аҕаллыбыт. Дьэ ол онно үлэ этэ дьэ кырдьык ыйга отуттуу километр уурар этибит. Тимир суол уурар дьэ ол биир километр уурар буоллаххына 17 18 чааһынан нэһиилэ ууран бүтэрэҕин. Аны бу тыала диэн, тымныыта диэн, аны бу эргиирэ диэн аһа. Ону олох хаама сылдьан утуйар буолуохпутугар диэри оннук эстэр этибит. Кэлэн үс-түөрт чаас утуйан баран эмиэ дьэ үлэлии бараҕын. Онно кырдьык кытаанах аата ыарахан этэ били ыарырҕаппыппыт тимир суол тимир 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 курдук кытаанах буолла. Онтон туран туохха Золотинка диэн станция кэлбиппит. Ону туран тугунан ити туох тоннель тутуллар этэ. Золотинка тоннеля. Ону тэһэ иликтэр эттэр этэ били тугунан проходкалыы иликтэр икки өттүттэн. Инньэ биһи тугунан маны кэтэҕинэн эргиир суол ырааҕынан эргийэн мин биир туохха Золотинкаҕа тиийэбит, онтон Золотинка станцияттан аны Беркакикка тутабыт. Инньэ 77 сыллаахха туохха ол станция Беркакит станциятыгар тиийэбит. Аны туран Беркакикка тиийэн баран мин кэргэн ылабын. Кэргэннэрэ онон оҕолонобут, ону биһиэхэ ос биэрэллэр, уолаттар туран уопсайга олороллор. Оннук дьэ, элбэх туһаны кэпсээн. Уонна бу биһи туспутунан киинэ баар, документальный. «Здравствуй, Нерюнгри» диэн Восточно-Сибирская студия 76 сыллаахха суруйбут, устубут киинэлэрэ. Никандр Савинов диэн саха режиссера оператора уонна Виктор Хоменко диэн туох режиссердара. Ол, ол киинэбинэн наһаа астынабын. Если попутная не подхватит, на три автобуса с пересадками часов семь уходит. Едешь по старому Аям, Амуро-Якутской автомобильной магистрали, и с отрогов Станового хребта железную дорогу видишь, которую сам строишь. Вот уже 4 месяца и 20 дней, как Ганя Винокуров женился. В субботу на воскресенье, если удается, ездит теперь к своей Христине, а потом обратно к Баму своему. Бывает и хляб месишь. Или вот так в мае метель остановит. Тогда выход один. Назад поворачивай, чтобы к понедельнику не опоздать. Вот когда трассу подведем, тогда никаких проблем. Третий лишний отпадает, и к понедельнику торопиться не надо. Все женщины так же работают. Я что, хуже всех, что ли? Справлюсь. Мир влюбленными глазами. Опять вернулась. О, специалист! Садитесь, не надо садиться, нужно... Передай. Для тех, кто обойти готов полсвета. Гитару передай. Үчүгэйдик даҕаны имэрийэ көрөҕүн чахчы сырдык сулустуу мичилийэ кыһаҕын Эйэҕэстий мичээриҥ, эдэр холку көрүҥүҥ, күүстээх таптал иэйиитин туоһулуурга дылылар. Эйигиттэн атына эрэйдэммэт сүрэҕим өрүкүтэр быһыынан уйаҕастык нүөлүйэр көрсө түһэн долгуйан үөһэ тыынан ылабын этиниэхэ биир тылла дууһам олус эрэйэр Талан туран хааллыбыт, эн мин халлаан барыта. Икки сүрэх тэбиитэ, сир үрдүгэр битигэ. Тунал харбыт сыйыллан, сырдык хоту тардыса. Ибир оспундаҕайан, ититинин илгиде. Тунал харбыт сыйыллан, сырдык хоту Аны биһи мин тус миигин туран ким художник ким Иннокентьев Николай Николаевич туохха масланан мэтириэт суруйбута. Аны онту ол тукам туран сэттэ сыллаахха туохха огонек курдаага таххан турар. 3 200 экземпляр. Онон наһаа астынабын. Мин туспунан, уопсунан память баар. Аны туран бэйэм фотограф буоламмын, туохтугун хас хардыыбытын барытын Якутский комсомолец диэн тэрээти уонна били туохха Нингири олорон били тутааччылар хас хардыыларын барытын туохтаан 4000 туга негативы мунньаммын ол Нерюнгри музейыгар мунньа сытарабын. Ол онон миэхэ элбэх 5-6 альбом кинигэ таххар материала баар. Биһиги тутар магистральбытын тоҕо эрэ Маалай баам дииллэр этэ. Большой баам диэн арҕаа учаастактан илин учаастакка диэри улахан 4000 километрдаах. Биһи туран баара суоҕа хай Индэттэн 300 километр туттахха Онно туран Маалай баам гынан баран биһиэхэ били Тындаттан туохха кэлээтин кытта Ньиргири кэлээтин кытта сылга 11 мөлүйүөн тонна чох тиэйиллэр буолбута. Ону туран куорат аҕыйах түргэн баҕайы темпанан тутуллар этэ. Гаврил Адамов диэн баар, саамай уһуннук үлэлээбитэ. Кини ол туохха Бэстээх, Мииринэй Бэстээххэ диэри. Аны Максим Габышев диэн баар, бу тугунан ити суруйааччы Николай Габышев уола. Уһуу, дьэ 2 метр чугаһыыр олох. Иһиннээн бэбиэ киниэхэ ханныгар тиийбэппит. Оннук. Бу Анатолий Павлов диэн баар, билигин Үөдэйгэ олорор. Анатолий Павлов диэн эһэ. Аны туран Алексеевтар диэн бааллар. Так, бу Руслан Николаев билигин куоракка баар. Билигин да үлэлии сылдьар орто дойду ити зоопаркаҕа үлэлии үлэлии сылдьар. Сөп. Бу пресекка кэрдэ бу Аны бу кыргыттарбыт туох баар иһиттэрин-хомуостарын барытын илдьэ бараннар просекаҕа уот оттоннор, онно буһаран аһатан олох сахалар аһылыкпыт олох үчүгэй этэ. Аны гаас 66 массыынанан бу айанныыбыт. Биирдэ баран иһэн массыынабыт түҥнэһиннэй. Маннык аллара. Онно туран бу туох баар иһитин-хомуһун барытын илдьэ иһэллэр. Аны кыракый ыт оҕолоох этибит. Ыппыт оҕото туран туох да буолбатах. Били хочуол иһигэр киирэх. Киитэрэй киитэрэй. Ону бу, бу Дусяны наһаа туохтуути балтараа метрэ баара суоҕа, метр с кепкой. Ону хаарга халыҥ баҕа хаарга тэбэтэр көстөр этэ. Онно онно батыллаах диэн сибиир ааспытын астыыр. Эһэ. Сөп. Онон күлүүлээх түгэн элбэх. Онно кэргэннэммитэ, Макаровтар онно кэргэннэммиттэрэ. Бу Бу мин свидетель этим ити ити баайбаа уонна фотограф буоллаан дии Макаров. Билигин Августина куоракка олорор Нерюнгригэ олорор. Баайская Рая диэн кыыстаах этибит. Санаатахха наһаа үчүгэй. Билиҥҥи общественнай үлэм диэн бу үөрэҕэ суох эрээри учуонайымсыйа сылдьабын. Тугунан сирбит наһаа туустаах Ону били дьааттаах көлөпүнэ наһаа аһары үүнэрин иһин наркоконтрольга общественнигынан киирбитим. 2009 сыллаахтан этэ. Энньэнэн 4 сыл иһинэн бу көлөпүнэ суох буолуор диэри биир отуспутум. Дьэ ол отум туран аата Дуонньук диэн. Сахалыы туга аата Буркун диэн. Ол от наһаа күүстээхтик үүнэр эбит, сыыһа сылгы бөҕөтө кэлэн тэпсэр аһаҕас сиргэ ыспытым. Уонна сирин мөлтөх оһоҕостук ытан боростуой оһоҕостук оҥорбутум. Онтон туран кэнники өйдөөн көрбүтүм, туох да үүммэт сирэ били уруккута туох кураайы баай буолар. Арай кэнники туран үчүгэй бу оттор үүнэн наһаа үчүгэй туох буолла ходуһа ээ ходуһа буолбат мэччирэ сүөһэ сылгы онно эрэ баран мэччийэр нэһилиэктэни бүтүннүү инньэнэн ол сири дэлби туохтаан диэ ноһуомнарынан ииктэринэн тупсаран бистилэр олох фитомелиорация буолан хаалла онтон санаатым бу бу манан сир тууһун эмтиэххэ сөп эбит аны ол үүнээйим силиһэ балтараа 2 миэтэрэ сиргэ сирбэт тоҥо диэри бара турар. Эйиэн сири дьөлө үүттээн, буору тыыннаран. Микроорганизмнары элбэтэн сир иһигэр маннык улахан өрүбүччэ барар эбит. Ол кэнниттэн бу сир раз и навсегда көҕөрөн хаалар. Туох да үүммэт сирэ. Ону биһиэхэ оннук өлбүт буор наһаа элбэх. Ити биһи наар ити уоҕурдууннан уонна дьааты куотан гербицид, пестицид, фунгицид диэн дьааты куотаммыт суох гынабытый уонна туран бу туохпутун гөрүүчэйбит тохтоор. Аны туран тугунан техниканан ыарахан техниканан ыбыла түбүктээн кытаатыннаран ол ону оннугар түһэрэр бу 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 от баар эбит. Онон итэҕэйдим. Аны туран бу Янисха туохтарын үтүөнэллэрин кытта 2009 сыллаахтан үөрэнэн атын кинилэри бэйэлэрин кытта мөккүһэр киһи буоллум. Профессордары кытта. Инньэнэн бу үлэбинэн Коренное улучшение почвы диэн туох парадигма айаммын бу билигин ити академиялары интэриэһиргэттим. Мына Сахарина академиялары Иннинэн тугунан ол туох да үүммэт буолбут сирдэрин туһаҕа таһааран аһылыга элбэтэн биһи дохуоппутун үрдэтиэ этибит, дьоннор байылыат олохтонуохтара этэ. Уонна главное сир доруобуйатын тупсарыа этибит. Билиҥҥи үлэм оннук.